Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато иворъёсын. Нош кутскомы ик котьку сямен валтӥсез бордысен. Сюресъёсты лэсьтыны элькунын 13 миллиард манет висъяськоз. Кризис шоры учкытэк, кивалтэт сюрес фондзэ утем сяна, сое узырмытӥз на. Гуртоос бусы ужъёслы дасясько. Та дырлы 80 процентэз техника лудъёсы потыны дась ни. Юргис Алексеев вуылӥз Пичи Пурга ёросысь Киров нимо возёсэ. Возьмаськом кылбур лыдӟисьёсты. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания «Анай кыллэн азвесь чуръёсыз» акция ялӥз. Нырысьсэ кӧня ке ар ӵоже 13 миллиард манет висъялоз Удмурт Элькун сюрес лэсьтонлы. Уксёлэн ӝыныез Кам шур вамен выжлы инвесторъёслэн сётэмез, 6 миллиардлэсь ятырез трассаосты но кар магистральёсты тупатонлы чакламын. Кризис шоры учкытэк, элькун кивалтэт сюрес фондзэ утем сяна быгатӥз на сое узырмытыны но. Мы сделали всё для того, чтобы сохранить дорожную отрасль. Очень вас прошу заниматься качеством. Мы не можем делать, допускать брак. И если к вам приходят работать субподрядчики, а таковые есть у нас, спрашивайте с них вдвойне. Сюресъёс вылын югдурез эскерыны юртто мерлыко азьветлӥсьёс но. «Автомобилисты Удмуртии» огазеяськонысь ёзчиос ялан чаклало но урод сюресъёс сярысь иворто. Мерлыклэн но тӧрлыклэн тазьы ваче ужамзылэн пайдаез шӧдскымон ни. Куронъёслы тупасьтэм сюресъёсты ас вакытаз выльдыны тыршо. Матысь дыре лэсьтоно урамъёсты но ӵошен вераськыса быръё. Иж но Вотка тыметъёсысь вуэз лэзьыны кутскизы. Тулыс тудву чыпетъёсты медам кыры шуыса, арлы быдэ элькунысь спасательёс нимысьтыз ужрадъёс ортчыто. Куазь шуак шуныт кариськиз ке, шаерысь 22 гуртъёсын кышкытлык кылдыны быгатоз. Ижкарын котьку сямен ик тудвулэсь курадӟо Ленин но Первомай ёросъёс. Тулыс лымы шунамен герӟаськем югдурез чаклан вылысь элькунын нимысьтыз группа кылдытэмын. Ог 6 сюрс ӧнерчиос, спасательёс кышкытлыко шуръёс котырысь гуртъёсын ужало. Котьку юрттэт сётыны дасясько. Элькунысь куать ёросъёсын, кытын бызё бадӟым шуръёс, йӧез пуштытъялозы. Элькунын ужало 10 гидрологической постъёс, тулыс куазен ватсаса вить постъёс эшшо усьтӥськемын луозы на. Со сяна, куать ёросъёсын быдэс элькунъя нимысьтыз пуштытъян ужъёс спасательёс нуозы. Заявка сётӥзы туннэ нуналлы милям Глазов, Кез, Балезино, Дэбес, Воткинск но Сюмси ёросъёс. Оштолэзьлэн шорысеныз, 14-тӥ куартолэзёзь, Удмуртиын бадӟым машинаослы сюресъёс ворсаськозы. Со сяна, гужем 32 градуслэсь пӧсь дыръя сыӵе автомашинаослы ветлыны нимаз куронъёс пуктӥськозы. Кылсярысь, Удмуртской ураметӥ пӧсь куазен уйин гинэ мыныны лэзёзы. Нош ГИБДД-ысь инспекторъёс улӥсьёслы выльысь тодазы вайытӥзы тулыс сюресъёс вылын кышкытлык сярысь. Водительёслы та вакытэ тужгес ик чаклано ӝоглыкез. Сюресъёс лымылэсь мӧзмытскизы ке но, шыртыса ветлыны уг яра. Йӧен шобыртскем интыос трос пумиськыло на. Соос ик бадӟым кышкытлык кылдыто. ГИБДД-ын ужасьёс озьы ик верало: толалтэлы чаклам питранъёсты гужемлы тупатъёсызлы воштыны дыртоно ӧвӧл, кезьытъёс берытскыны быгатозы на. Гурт удысысь. Элькунамы азьланьтӥсько тулыс бусы ужъёслы дасяськонъёс. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ шаерын ог 80 процентэз тракторъёс, грузовой автомобильёс, кизён агрегатъёс, усыос тупатъямын-выльдэмын. Пичи Пурга ёросысь гурт предприятиосын дасьлыксы 90 процент котырын ни. Киров нимо возёсын бусы ужъёслы дасяськеменызы тодматскиз Юргис Алексеев. Киров нимо возёсын гурт техниказэс тупатъян борды сӥзьыл ик басьтӥськизы. Гаражын шуныт, мылкыдзэс ӝуто на радиоприёмникысь чузъяськись удмурт кырӟанъёс. Озьы тол ӵоже трос техниказэс лэсьтыса вуттӥзы, ужзы умой мылкыдын ӧръяське. Запчасть ваё, лэсьтӥськом каллен. Секыт ӧвӧл-а? Секыт ӧвӧл. Ваньмыз вань, секытэз но, капчиез но, капчиез ӝӧк вылын шуо. Таосыз сеялкаос тупатъямын ни, выльысь ӧвӧл ни ке но, туэ но ужатозы на. Выльёссэ басьтыны луонлык ӧвӧл, соин вужъёссэ ик кышъяно луо. Сеялкаос ласянь 85 процент дась, можно шуыны. Мукет сельхозмашинаос кудӥз ке милям тулыс потыны кулэ. Соос бадӟым поломкаосын кельтэмын ӧвӧл, просто профилактический осмотр лэсьтыны кулэ луоз. БТТ, культиваторъёс, туннэ нуналлы милям кык культиватор, огез шарканский, одӥгез Асьмеос переделать карим кышу 12-ез шарканской стойкаосын. Соос бадӟым поломка кылемын ӧвӧл. Но техникаен парк чик уг выльдӥськы шуыны уг луы, быгатэмзыя басьтыны тыршо, туэлы но чакланъёссы вань. Туэ басьтыны турттӥськом обмотчик сенажа, пресс и погрузчик. Басьтӥм туэ кун, на МТЗ тоже погрузчик басьтӥм выльзэ. Туннэ нуналлы милям куинь штука соос луизы, кунъёс, со туж кулэ. Ну, азьланяз выльдыны турттом озьы ик тракторный паркез. Планын вань туэ выль трактор басьтыны, «Беларус 922». Киров нимо возёсын кидыссы тырмыт ни, складын сое сузян машинаос уг ужало ни, ваньмыз тол ӵоже лэсьтыса быдтэмын. Татчы сезьы гинэ кельтэмын. Мукет кидысъёс чабей, ӟег, музон складын утисько. Соослы нимаз висъетъёс лэсьтэмын. Татын котькудӥз люкет тырмемын кидысэн, ваньмыз со вылӥ ӟечлыкен. Тулыс поттозы ни сое бусые. Нош бусые потытозь одӥг толэзь сяна дыр ӧз кыльы ни. Туэ секытгес луоз удалтытӥсь сылалъёс ласянь. Соос трослы дуногес луэмын. Нош огъя гуртоос осконэн уло. Тулыс бусы ужъёс дырыз дыръя но вакчи дыр куспын быдэстэмын луозы. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гриппен висисьёс кулэсмо ке но, чер туж каллен дорысьтымы кошке. Ортчем арняе гинэ шаерын 549 улӥсьёс пуэдэн черлазы. Ӝыныез мында, 214 мурт, пиналъёс. Грипп пусъемын Ижын, Сарапулын, Глазовын, Воткинскын но 16 гурт муниципал кылдытэтъёсын. Ӧжыт ӧвӧл ОРВИен черламъёс но. Та висёнъёс эпидгож элькунын 21 процентлы ортчемын, Ижкарын тросгес. Солы луыса вань на карантинэ ворсам классъёс но нылпи садъёсысь группаос. 500 миллион манет висъямын луоз федерал бюджетысь льгота ӵотын эмъюмъёс басьтӥсь улосчиосмылы. Но ар пумозь лыдпус эшшо 200 миллион манетлы йылыны быгатоз, ивортӥз тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин. Та воштӥськон герӟаськем эмъюмъёслы дунъёс будэмен. Ватсалом на. Элькун бюджетын чакламын 50 миллион манет шер пумиськылӥсь висёнъёсын черлам муртъёслы юрттыны. Шаерамы сыӵе адямиос 99 кузя, 75-ез пиналъёс. Алексей Чуршинлэн верамезъя, шер пумиськылӥсь висёнъёс бадӟым коньдонэн юрттэмез кулэ каро. Кылсярысь, одӥгез пациенткалы толэзьлы быдэ 2 миллион манет кулэ, ар ӵоже 24 миллион манет. Озьы ик нимысьтыз саклык сакыр диабетэн висисьёслы. Соослы нимысьтыз 100 миллион манет висъямын. Алексей Чуршин пусйиз, шаермы огкылъёс кутӥз глюкомеръёс но тестъёс лэсьтӥсь Россия предприятиосын. Министр вераз, соос мукет кунъёсын лэсьтэмъёсызлэсь куинь поллы дунтэмгес луо. Россиын йӧскалык ужпумъёсъя агентство кылдыны быгатоз. Ужан ӧр паськыт: йӧскалык но этноконфессиональной ужпумъёс. Выль агентствоя ӵектонъёсты Россия кивалтэт дасяны кулэ 15-тӥ оштолэзёзь. Пусъёмы на, та дырозь кун йӧскалык политикая юанъёсты эскериз улосъёсты азинтонъя министерство. Солэсь ужзэ уретэм бӧрсьы выжы калык юанъёс выжизы культурая министерствое. Сое сяна, йӧскалык ужпумъёсты сэрттэ-пертче Россия азьмурт бордын ужась кенеш. Но вераны кулэ, со кенеш арлы одӥг пол гинэ люкаське. Туннэ Салехардын Россиысь финн-угор калыкъёслэн советсылэн президиумезлэн кенешез ортчиз. Отчы пӧртэм улосъёсысь 15 адями пыриське. Удмуртиысь мынэмын Кун Думалэн депутатэз Николай Мусалимов, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Игорь Семёнов но «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн валтӥсь редакторезлэн воштӥсез Сергей Касаткин. Президиумезлэн кенешоназ эскеризы Ямало-Ненец автоном округын улӥсь выжы калыкъёслэсь сям-йылолъёссэс, лулчеберетсэс но кылзэс утён ужпумъёсты. Пужей вордӥсь калыкъёслэн куд-ог сюлмаськонъёссы сярысь ивортэ Сергей Касаткин. Татын оленеводствоен соос выро бере, нылпиосыз школа-интернатъёсын уло. Соин ик татын соослы гуртазы выллем интернатъёсын луонлыкъёс кылдытыны тыршо. Котькуд школа-интернатазы вань нимысьтыз ӵумъёс, тани вераськонъёс мыно анай кылын татысь дышетӥсьёслы ватсаса коньдон тырон пумысен но. Со валтӥсь сюлмаськон татын учебникъёсты поттонэн озьы ик герӟаськемын, кыӵе огъя кылъёссы соослэн луыны кулэ, малы ке шуоно, куд-ог кылъёссылэн ог 20-лэсь пӧртэм диалектъёссы луо. Элькунамы ляб адӟись но кылӥсь сӧсыръёсты лыдъян-гожъян кутскиз. Таӵе ужрад ортче быдэс Россиын. Лыдъян чотам гинэ ӧвӧл, сыӵе адямиослэсь кулэяськонъёссэс но сюлмаськонъёссэс тодыны тыршоно. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — котькуд сӧсыр муртлы саклык висъяны но солы юрттэт сётон понна луонлыкъёс утчаны. Лыдъян-гожъян ортчытэм бере нимысьтыз база кылдытӥськоз. Нош ик калыкез пӧян учыр шараямын. Таяз радэ алдаськисьёс, ми суд приставъёс яке коллекторъёс шуыса верало. Куро тырыны коньдонзэс агентстволэн счётаз келяны. Бӧрысь со банке вуоз шуыса оскыто. Озьы Вавож ёросын улӥсь кышномурт 15 сюрс манетсэ сётӥз. Алдаськон шараяськиз суд приставъёс дорын банк реквизитъёсты чакламез бӧрсьы гинэ. Суд приставъёс пусъё: та службаысь ӧнерчиос одно ик нимысьтыз дӥсен, формаен ветло, сьӧразы одно ик удостоверенизы луыны кулэ. Сое котьку возьматыны куроно. Соин ӵош вунэтоно ӧвӧл ужкагазъёс сярысь но. Тӥляд тыронъёсты вань ке, соосъя нимысьтыз уж ӝутэмын. Ижкарысь школаосын дышетскисьёс пӧлын «Форпост» нимам сборъёс ортчозы. Кар сьӧр лагерь огдырлы «Ожкар» батальонлы пӧрмоз. Ваньмыз армиын сямен: вазь ӵукна сайкан, ожгар кухня, ожгар ведомствоослэсь мастер-классъёс, патриотизм мылкыдэз пыӵатӥсь шудонъёс. Соин ӵош нуналлы быдэ пиналъёслы вералозы Быдӟым ож нуналъёс сярысь. Нылпиос учкозы художественной но документальной фильмъёсты. Нош та нуналъёсы школаын дышетскисьёслэн спортъя элькун толшудонъёссы ортчо. 700-лэсь трос пиналъёс Балезино каргуртэ люкаськизы. Настроены по-боевому, особенно те, кто уже добился успехов на спортивной ниве. Это перворазрядники по лыжным гонкам. Балезиноысь стадионэ быдэс шаерысьтымы 30-лэсь трос командаос вуизы. Спорт шудонъёсты сӥё-дано усьтонэ пыриськизы вань ёросъёсысь делегациос, элькун кивалтэтысь но дышетонъя министерствоосысь кивалтӥсьёс. Пинал спортсменъёс кужымзэс мертало полиатлонын но куасэн бызьылонын. Ваньмыз вормон понна тыршо. Нош кыӵе ёрослэн командаез басьтоз нырысетӥ инты, тодмо луоз ӵуказе, ӵошатсконъёслэн берпуметӥ нуналаз. «Анай кыллэн азвесь чуръёсыз» — таӵе нимын акцие ялӥз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания. Россиын литературалэн арезлы сӥзем ужрадэ котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ. Кырысен, ӝӧк сьӧрысен мемъялэ ук эн. Ӟуч кылыз кытчы пырем, тӧл пушкы шӧд йыромем. «Анай кыллэн азвесь чуръёс» нимо проект улсын кылдытэм видеороликъёс телеканалын возьматӥсько ини. Пиналъёс, актёръёс но журналистъёс удмурт кылын кылбуръёс лыдӟо. Тӥляд но потэ ке Россиын литературалы сӥзем проектэ пыриськемды, вазиське. Сыӵе луонлыкъёс кылдытэмын интернет сайтын ужасьёсынымы. Котькуд мылкыд карись быгатэ гожтыны котькуд авторлэсь котькуд кылбурзэ. Гожтоно сое видеокамерае, ыстӥськоды милемлы, ми сое басьтӥськом, тупатӥськом, кызьы кулэ радъяськом, оформлениезэ чебер каром, но собере со ваньмыз дась роликъёс, видеороликъёс интыяськозы «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз. Ыстэм вань ужъёс интыямын луозы «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз. Быръиськоз тужгес усто лыдӟись но кузьымен пусъемын луоз. Кузьмаськыны дась луэмзэ вераз «Удмуртия» издательство. Та дырлы вуиз ини нырысетӥ видеокылбур. Ыстӥз сое Португалиын улӥсь но дышетскись Дарья Шиляева. Гурт изе. Но мӧзмыт вужерен Аныке песянай вамышъя. Шыпыртэ ас понназ, собере лулскылэ. Акцие пыриськыны луэ озьы ик ӟуч но бигер кылын кылбуръёсты лыдӟыса. Ужъёстэс ыстэ ivorutым@gmail.com адресъя. Инвожо толэзе ини лэсьтом йылпумъянъёс. Пётр Пушкин, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Азьпалан шутэтскон нуналъёс пайдаё мед ортчозы. Нош асьмеос пумиськом вордӥськонэ ӝыт 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.